bien, j'espère que راكم كامل en bonne santé وراكم en pleine forme pour une nouvelle vidéo. على بالي بلي بالك توحشتوا هاد لي تيب تاع لي فيديو فيهم دي ابليكاسيون تاع لا بيوشيمي وين كاين دي زيكزارسيس اكسيتيرا. اليوم جبت لكم quelques exercices على لي اسيد اميني باسكو بزاف اللي راهم يقولوا لي مدام ديرينا quelques exercices قريب لي زيكزاما اكسيتيرا. جبت لكم quelques exercices اللي فيهم plusieurs idées اللي بالك sûrement حيطيحوا لكم نهار l'examen. Bon, باش ما نطولش عليكم بزاف نبداو بلو premier exercice. Très bien. قال لك soit les trois acides amines, les trois aminoacides suivants, comme l'aspartate, l'alanine et la lysine. L'aspartate c'est un acide, l'alanine c'est un acide aminé non ionisable et la lysine c'est un acide aminé ionisable mais basique. عطاولكم les trois pK, pK1, pK2 et pK3. pK1 تاع COH, pK2 تاع NH2 et pK3 تاع R. يعني تاع هاد لي groupements هكذا تاع هاد لي groupements. D'accord? قال لك calculer les PHI et écrire les formes d'ionisation à pH 1. OK? هنا دوك نمد لكم واحد لاستيوس ولا واحد القاعده هكذا كي تحسبوا لي PHI. اوكي باسكو شنو نقول لكم لي بي اش اي وين تكون لا فورم زويتيريون وين تكون لا فورم زويتيريون معناتها اونتر لي بي كا معناتها اونتر لي بي كا وين يكون لاسيد اميني ديالكم زويتيريون. فوالا دوكا باش تحسبوا لي بي اش اي suivez avec moi. واش يقول لك؟ قال لك si l'acide aminé عنده deux fonctions COH on prend PK1 et PK2. واش معناتها deux fonctions COH كيما راكم تشوفوا هنايا l'aspartate par exemple ولا الجلوتامين عندهم deux COH معناتها c'est des acides. donc هنا في هذا لو كان نحسبوا البي اش اي PK1 plus PKR ولا PK3 sur 2. si l'acide aminé possède deux fonctions NH2 on prend le PK2 et PKR ou le pH نحسبوا le PK2 plus PKR sur 2 كيما le cas تاع la lysine, l'arginine et l'histidine. Voilà, عندهم plus de NH2. OK? Ou là de plus voilà, عندهم plus de NH. Très bien. قال لك si l'acide aminé possède une fonction COH et une fonction NH2, on prend le PK1 et PK2. Par exemple, les acides aminés non ionisables, le PK1 plus PK2 sur 2. Voilà. نبداو بلا première question نحسبوا البي اش اي تاع الاسبارتات. هنا كتبت لكم ديريكتومون لي ريبونس باش ما نقعدش نكتب وتستناو اكسترا. هنا بور لو بي اش اي تاع الاسبارتات كيما على بالكم سي ان اسيد وعنده دو سي او اش كيما راكم تشوفوا ها. regardez bien COH et COH donc عندهم دو سي او اش تنطبق عليهم القاعده تاع PK1 plus PKR PKR ou bien PK3. هنا نديرو par exemple 2,02 plus 3,86 sur 2 تصيبوا 2,98. Voilà. Donc كنروحوا l'alanine. L'alanine اللي هو un acide aminé non ionisable. Donc PK1 plus PK2. Donc déjà ما عطاوكمش PK3. ديروا 2,34 plus 9,69 sur 2 وتصيبوا 6,02. Voilà. دوكا نروحو نشوفوا la lysine. La lysine هو un acide aminé basique عنده 2 NH2 et dans ce cas-là نديرو PK2. regardez عنده 2 NH2. dans ce cas-là نديرو PK2 plus PKR ou bien PK3 sur 2. هنايا عندكم 2,18 plus 10,53 c'est bon 9,74. Voilà. Après, on sépare le mélange de ces trois acides aminés par chromatographie échangeuse d'anion. Ou je mets la chromatographie échangeuse d'anion. J'espère que tu as la vidéo précédente. Et إذا ما شفتوهاش تلقاوها في les suggestions ولا في la fin de la vidéo. Une résine échangeuse d'anion. Les anions هما les acides aminés chargés négativement. هي هاد la résine تكون chargée positivement. حنا واش على بالنا في الأقطاب عندنا البلوس والموان هما اللي يلصقوا. D'accord, le plus ou moins هما اللي يلصقوا. على بالها سموها une résine anionique. هاد la résine c'est une molécule اللي نحطوها هكذا في des colonnes spéciales pour fixer les acides aminés chargés négativement. كي يكون عندنا البي اش ام تاع الميليو كبير على البي اش اي تاع الاسيد اميني يكون الاسيد اميني شارجي نيجاتيفمون ويكون فيكسي كوم سيلا. كي يكون بي اش ام ايغال بي اش اي تكون لا فورم دونك زيرو زويتيريون كيما باغ اكزومبل. دونك الاسيد اميني ترى له اون ايليسيون يهبط هنايا في لا كولون زوت ici.
Qui quand le pH inférieur à pH تاع l'acide aminé يكون chargé positivement وتصرى له une édition. هنايا باش يقول لك من داك ما يقولكش درنا une résine échangeuse d'anion. OK. يقول لك درنا une chromatographie avec un pH décroissant. إذا يقول لك un pH décroissant, s'il vous plaît ما تحيروش parce que c'est tout simplement c'est la résine ou bien la chromatographie échangeuse d'anion. Parce que غير la chromatographie échangeuse d'anion نمشيو من pH 13 vers un pH 1. Donc d'une façon évolution progressive décroissante. OK. ونبداو parce que نروحو un pH très basique vers un pH très acide. ونديرو ال HCl نبداو نحطوه هكذا في ال HCl باش نحطوه في البي اتش ديالنا. هنا قال لك دوني لوردر دو ليلوسيون دي اسيد d'amino acides si on passe sur la colonne un gradient de pH 13 A1 باينه سي décroissant. دونك نبداو هنايا في هذا لو كا كي نمشيو من pH 13 vers un pH 1 يتسمى البي اتش نبداو نقصولو d'une façon progressive نروحو من 13 12 11 10 اوب نقرب نلحقوا ل 9. هنايا خلاص علاش في رايكم عطاونا نحسبوا البي اتش اي ماشي في باطل بيان سور بور ديتيرميني لوردر دو ليلوسيون. الوغ شكون الاول اللي يطيح يعني وين يكون بي اتش ام تاع الميليو ايكال بي اتش اي دونك 9 باسكو مشينا ل 13 شكون 13 باش تلحقي ل 9 9 هي الاولى دونك 9.74 هو دونك لا ليزين هو اللي يكون élevé الاول. اوكي لا ليزين هو l'acide aminé élevé en premier. Très bien. Après mol 9 عندنا 6 6 هي l'alanine parce que نروحو 9 ومن بعد 8 ومن بعد 7 ومن بعد 6 et ben عندنا l'alanine. Et le dernier اللي هو très basique اللي هو l'aspartate parce que c'est un acide هو يكون le troisième élevé c'est l'aspartate. That's all pour هاد l'exercice. Après نروح نشوفو un troisième exercice يا جماعة الخير. قال لك soit les trois acides aminés suivants عندنا cystéine, l'arginine et l'alanine. PK1, PK2, PK3 قال لك donner les différentes formes d'ionisation de ces trois acides aminés. Donc les différentes formes d'ionisation, c'est-à-dire la réaction d'ionisation وين نمشيو من PK1 vers PK3 ولا يعني من pH acide vers un pH basique. De ces acides aminés varie de 1 à 13 calculer le pHI. Donc هنا كي نجيو نحسبوا نديروا les réactions d'ionisation ديالنا. Il faut savoir إذا ما على بالكمش بلي cystéine malgré ما راهو acide ما راهو base mais il est un peu spécifique. OK? D'accord? Donc suivez avec moi. Cystéine voilà. Cystéine. السيستين كيما على بالكم اون فوا نحطو ان اسيد اميني في اون فوا نحطو لاسيد اميني dans un milieu acide NH2 يولي لنا NH3 بلس كيما على بالكم. ومن بعد نزيدو نطلعوا شويه البي كا 1 باسكو بي كا انا نمشيو من اسيد من ميليو اسيد فير بازيك تولي عندنا سي او موان NH3 بلس دونك زويتيريون وين يكون بي اتش اي égale pHm تاع الميليو. Voilà, c'est la forme zwitterion. Après, nous avons le PK3. Alors, le PK3, mais chez PK2. Regardez bien la cystéine. Parce que le PK1, c'est 1,71. On va dire PK2, c'est 10,78. On va dire PK3, 8,33. Donc, il dit le PK3, mais chez PK2. Ok? Nous allons nous mettre. Là, dans le cas, nous avons le NH3+, nous avons le CO-. Mais la différence, c'est que LSH, il va perdre un proton ou il y a S-. Donc, il y a moins 1. En بعد رانا نمشيو vers un milieu très basique على بالنا بلي ال NH3+, il va être très protoné dans un milieu acide ويكون بزاف déprotoné معناتها يروحوا له لي بلوس هادو vers un milieu basique كيما هذا ال NH3+ زدنا مشينا اوب ولا لنا NH2 والسي او من الفوق ومن تحت ومع الاس قاعد كيما راهو. هذا على بالي قلت لكم السيستين ان بو سبيسيفيك تما التلفزيون كتفيقوا على بالي نقول لكم ديروا بزاف لي زيكزارسيس. دونك هنا عندنا موان 2 كي نجيو نحسبوا البي اتش اي نديروا بي كا 1 بلس بي كا 2 بي كا 3 سور 2 يمدينا ا بوبري 5,02. La deuxième question c'est l'ionisation de l'alanine. À la belle comme l'alanine, l'arginine, pardon, l'arginine, il est basique. L'arginine, عنده بزاف les NH.
ومن بعد هنا واش يصرالنا سيو هنا نورمالمون عندنا ان اش 2 هنا عندنا ان اش كي راني درت لكم بالغوج معناتها هادو اللي زدناهم دون ان ميليو بازيك ولا لنا ان اش 3 بلس وهنا ولا عندنا ان اش بلس باسكو افون كان عندنا غير ان اش زدنا مشينا انا نطلعوا في لي بي اش هنا ولا لنا سي او موان هنا نورمال قعدنا ان اش 3 بلس هنا قعدنا ان اش بلس ابخي هنا رانا نمشيو فيغ ان ميليو تري بازيك هذا حيبردي لنا ان الكترون يولي لنا ان اش 2 هكذا يولي ولا لنا ان اش 2 هنا ان اش هنا ان اش ومن بعد سي ان اش 2 وهذا قاعد كيما راهو ان اش 3 ان اش بلس تري بيان ومن بعد نزيدو نمشيو واش راح يصرالنا هذا خلاص راه واحد لو بروطون واش يقعد لنا هذا دونك هنا واش يصرى كون لنا سي دونك هنا سي بي كا 3 سي او موان سي اش ان اش 2 سي اش 2 3 ان اش سي ان اش فوالا ان اش 2 ولنا كيما قعد وهنايا راهو الموا الوغ نروحو نديرو نحسبو لي زاد ديالو هنايا كان عندنا بلس 2 regardez bien z égale plus 2 هنا كان عندنا voilà plus 1 parce que plus moins plus moins et plus donc plus 1 هنا 0 tout simplement parce que moins et plus voilà moins et plus هاي moins et plus donc زويتيريون voilà هنا moins وحده برك donc z égale moins 1 نجيو لو كان نجيو نحسبوا لي بي اتش اي باين نشوفوا زويتيريون راهو بين بي كا 3 و بي كا 2 ديجا واش قلنا ديجا القاعده في الا باز واش تقول يقول لك سي ان acide aminé possède deux fonctions NH2 on prend le PK2 plus PKR ولا PK3 نجيو نحسبوا le pH ديالو égal PK2 plus PK3 sur 2 نصيبوه 10,76 voilà donc قال لك le troisième acide aminé c'est bien l'alanine. Alanine c'est un acide aminé non ionisable. Voilà, L-alanine. Donc on a COOH, CH directement NH3+ parce qu'on a un milieu très acide, CH3. Voilà. Après PK1 parce que le PK1 c'est 2,34 et on a CO- CH NH3+, CH3, Z égale 0, win PHI égale PHM, après, on a un CO-, SH, regardez, comme on a un milieu très acide, le NH3 et les protons, CH3. On va نحسبوا le PHI ديالو égale PK 1 plus PK2 sur 2 c'est bon 6,02 voilà en grosso modo. Après sous quelle forme ionique voilà on sépare le mélange de ces trois aminoacides par passage sur une colonne échangeuse de cation يجمع على بالنا العكس تاع l'anion c'est que نمشيو من un pH croissant من 1 ل 13 la résine تكون chargée négativement et les acides aminés chargés positivement كما راكم تشوفوا باش يكونوا élués لازم يكون pH M تاع الميليو كبير على ال pH I يكونوا chargés négativement صار élution ولا ال pH M égale pH I اما كي يكون pH M صغير على ال pH I يكونوا fixés voilà هنا قال لك on sépare هاد les acides aminés par passage échangeuse de cation sous quelle forme ionique doivent être ces acides aminés باينه يكونوا واش معناتها quelle charge حنا échangeuse de cation شكون حتكابتي لنا les acides aminés chargés positivement هنا واش نقولوا ces acides aminés
ces acides aminés doivent être chargés négativement, voilà, positivement, pardon. Voilà. شوفوا كيما هنايا لازم يكونوا شارجي بوزيتيفمون باش يكابتي لهم هاد لا ريزين ايشون كاسيونيك. ابخي قال لك كال ايليون شوازير. واش معناتها كال ايليون شوازير؟ هنا هاد لا كيسيون قال لك كال ايليون شوازير. واش معناتها ليليون؟ معناتها هذيك هذيك لا سوليوشن اللي نقدروا نحبطوا بها لي زاسيد اميني ديالنا كيما وريتكم في لانيماسيون لا ديرنيير فوا. ليليون اللي نوتيليزيوه سي بيان ايليون utilisé. ماشي معناتها لازم تمدوا له اسم هو تقولوا un gradient de concentration croissant. Un gradient de concentration croissant. ولا pH croissant tout simplement. هذا هو l'élion à choisir. Le pH ديالو يكون croissant. Après, quel sera l'ordre de l'élution de ces acides aminés? C'est la même question précédente. Ok. L'ordre de l'élution des acides aminés. هنايا حنمشيو من un pH 1 vers un pH 13. Ok. من un pH 1 vers un pH 13. هنا شكون الاول اللي حيطيح؟ نمشيو شكون اللي يكون بي اش اي تاعو اللي يكون بزاف صغير. هنايا الاول اللي يطيح سي بيان سيستيين باسكو بي اش اي ديالو لو بروميير سي سيستيين باسكو البي اش اي ديالو ايغال 5,02. OK. Après le deuxième c'est bien attendez 6 parce que j'ai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc, alanine. Oui, le PHI diallo égale 6,02. Et le troisième, c'est bien l'arginine. Arginine, oui, le PHI diallo égale 10,76. Voilà. Après, comment repérer ces acides aminés? avec la solution باش تبان la couleur ديالهم. إذا عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوش ديروا جيم على notre page Facebook Les Élites de Biologie et abonnez-vous à notre chaîne YouTube Biology with Lina. Merci.